Le dragon perdu. Il y a bien longtemps, deux dragons qui s'aimaient beaucoup furent surpris en plein vol par une grosse pluie. La seule chose que les dragons redoutaient était l'orage. Parce que leurs ailes mouillées s'alourdissaient, la foudre risquait d'endommager leurs écailles et ils ne pouvaient pas cracher de feu sous la pluie. La tempête était si forte que le dragon violet fut emporté loin de sa chère amie, la dragonne jaune. La dragonne jaune aurait voulu partir à la recherche de son amoureux, mais ses ailes étaient si mouillées qu'elle ne pouvait plus voler. Elle était bien triste. Le dragon violet atterrit malgré lui devant une grotte, en haut d'une montagne. Hein? C'est quoi cet endroit? Mais où ai-je atterri? Un cri puissant retentit à l'intérieur de la grotte. La voix était celle du méchant Bao, un être moitié loup, moitié lion. Je suis Bao, le maître des tempêtes et des éclairs. Et toi, tu es un dragon qui s'est craché du feu. Effrayé, le dragon violet essaya de s'envoler pour s'enfuir. Mais Bao lança un éclair dans le ciel. Tu ne partiras pas d'ici tant que tu ne m'auras pas dit comment tu craches le feu. Je veux que tu m'enseignes tous tes secrets pour cracher le feu à mon tour. Non, je ne peux pas t'apprendre ça. Alors je ferai tomber la pluie pour toujours. Et toi, tu resteras coincé ici. Le pauvre dragon violet était pris au piège devant la grotte de Bao. Pendant ce temps, la dragonne jaune cherchait partout son amoureux. Elle alla le chercher dans la tanière de l'ours, dans le pré de l'éléphant et même dans le terrier des lapins, mais elle ne le trouva nulle part. Voyant la dragonne jaune désespérée, une jument s'approcha d'elle. « Eh bien, pourquoi es-tu aussi triste, dragonne? Qu'est-ce qui t'arrive ?»« Mon ami, mon cher dragon violet a disparu. Il va bientôt se remettre à pleuvoir et je ne pourrai plus le chercher parce que mes écailles ne supportent pas la pluie. » « Tu as demandé conseil au singe, qui est le gardien de la forêt? Il peut peut-être t'aider. » « Mais oui, bonne idée. Je vais tout de suite aller lui demander. »« Attends! Prends ce tissu rouge et mets-le sur toi pour te couvrir. Comme ça, tu seras protégé de la pluie un bon moment. » La dragonne jaune prit le tissu rouge et s'éloigna dans la forêt. Au même moment, il se remit à pleuvoir. La dragonne jaune arriva devant le gardien de la forêt. Elle demanda au singe s'il avait vu le dragon violet. « Oh, ah, mais oui, je l'ai vu passer, il flottait dans les airs. Tiens, il a même perdu une écaille. Il dérivait dans le vent en direction des grands pins. » Profitant d'une nouvelle accalmie de la pluie, la dragonne jaune s'envola rapidement vers les grands pins. Elle regarda autour d'elle, mais ne vit aucun signe de son amoureux. À cet instant, une lapine s'approcha d'elle. « Bonjour, lapine. Est-ce que tu aurais vu un dragon violet près d'ici? »« Oui, je l'ai vu. Il dérivait vers ce marécage là-bas. » Alors que la dragonne jaune commençait à s'envoler, le ciel se couvrit à nouveau de nuages noirs. « Si tu veux savoir pourquoi il pleut tout le temps, demande au bœuf. » La dragonne jaune vola le plus vite possible vers le marécage. Elle y trouva un bœuf qui s'était abrité sous un saule en attendant que la pluie cesse. « Je cherche mon ami le dragon violet. Est-ce que par hasard tu l'aurais vu près d'ici, bœuf? » Oh non, je l'ai vu mais pas ici. Je l'ai vu chanceler en haut de cette haute montagne. Si tu y vas, sois prudente. Bao vit justement là-haut. Bao? Oui, c'est le maître de la pluie et des éclairs. Il est méchant et très arrogant. C'est un être sans cœur qui veut tout posséder et surtout qui veut tout contrôler. Oh, je comprends mieux. C'est pour ça que la pluie n'arrête pas de tomber. Bao a sûrement tendu un piège au dragon violet. Toi, tu pourrais vaincre Bao avec ton feu. Si tu veux pouvoir cracher du feu, même quand il pleut, va voir le tigre et demande-lui de t'aider. La dragonne jaune alla vite demander de l'aide au tigre avant qu'il se remette à pleuvoir. « Tigre, j'ai besoin de ton aide. » Oui, un peu plus loin, tu verras un serpent. Il te donnera un piment rouge magique. Avale-le d'un seul coup. La dragonne jaune suivit le conseil du tigre et alla voir le serpent. Mais une fois de plus, de gros nuages obscurcirent le ciel. «
Vite, serpent! Donne-moi ce piment magique, il va se remettre à pleuvoir. Le serpent plongea sa tête dans le sol et en ressortit un piment rouge magique. La dragonne jaune avala le piment sans le mâcher. À cet instant, il se remit à pleuvoir de plus belle. Mais cette fois, la dragonne jaune n'eut aucun mal à s'envoler. Pleine de courage, elle déploya ses ailes et s'envola vers la montagne. Allez, dis-moi comment on crache du feu, ou je laisse cette grosse pierre attachée à tes pattes, et tu ne pourras plus jamais t'envoler. Non, il n'y a que nous, les dragons, qui pouvons cracher le feu. Toi, tu ne pourras jamais. Tandis que Bao s'avançait vers le dragon violet, une boule de feu arriva derrière lui. Hein? Mais comment est-ce possible? Le feu ne peut pas brûler sous la pluie. Et dans cette énorme boule de feu, la dragonne jaune apparut. « Libère mon amoureux, Bao! Tout de suite !» Non, je ne le laisserai repartir que s'il m'enseigne les secrets du feu. Pour arrêter la pluie, la dragonne jaune cracha un puissant jet de feu sur les nuages dans le ciel. Puis elle fit fondre la pierre qui retenait le dragon violet. Son cher dragon était libre. Bao était stupéfait de la puissance de la dragonne. Comment peux-tu être plus forte que moi? C'est notre amour qui est puissant. Pas le feu ou les éclairs, Bao. Oui, tu n'as pas besoin de feu pour être fort. Tu n'es pas un dragon. Peut-être, mais je peux tout obtenir, quand je veux. Non, tu ne peux pas obtenir l'amour, Bao. L'amour est une chose qu'on a dans le cœur. La dragonne et le dragon étaient très heureux de se retrouver. Bao ne s'était jamais senti aussi faible. Mais grâce aux deux dragons, il reconnut l'existence de l'amour au fond de son cœur et se mêla enfin à la joyeuse vie de la forêt. À partir de ce jour, les dragons furent capables de voler même sous la pluie et de cracher du feu dans le ciel par tous les temps, grâce à la puissance de leur amour.